Malem idi kalman, gaputi post iti social media. Napabot ngan, nagpanik ken na alarma manen, dagiti manursuro ti University of Abra La Paz Campus. Banag anapadasandan, tawen 2025, gapo iti bomb threat. Iti may kadwa a post iti social media, iti may sa a Facebook page, manipod iti anonymous, wenno unknown identity. May pagarop a marurod daytoy, gapo iti kapamin anon a may postpone ti klase. Ken kayat nanti pumaltog, ti manursuro iti pagadalan. Siguro ti dahil panunot ko mo di ko gapo ti dahil napasamak ko ti recently in Ateneo de Zamboanga baka dahil mo tinagkuang nga dahil ni even if it's a joke or not, we have to take precaution kasi for safety of everyone, not just only the teachers pati estudyante kasi di tayo no pakaiturungan dahil paltog kuno niyan og paisuman. Makita met iti comment section ti panang sugsog ti maysang individual. Panagamak dagiti naganak, panagdakamat ka dagiti panakabagiti linteg, ken panagdawat tulong ken Kong JB Bernos. Gapoy ti daytoy, dagos da ang nagdawat ti tulong iti higher administration ken iti pulisya. Imunan iti daytoy, nakaawat met ti report ti MPS La Paz, manipod ken ni La Paz Mayor Nina Bernos, seknan ti pamutbuteng. Timawag mo't lang ini Mayor Nina, inorderan na tayo mga tutukan dito yung nga threat kasi very alarming considering adun dagiti napaspasamak iti other nga region. So di nakaawat tayo ma'am regarding dito nga naipos ngamin nga sila i-threat na dagiti memestro di jay nga kayat na nga paltuugan. So iti action taken tayo ma'am, napantayo dagos binisita dagiti teachers DJ UA La Paz kanin pasigurado nga iti nga makwa nga ti seguridad da ket may panamnama tayo ma'am. Naipadanon metten iti cybercrime unit iti Provincial Police Office tinasao apangta. Bali napantayo mo't lang DJ opisina iti cybercrime dito ya PPO tapno mai-trace dito no sino man dito nag-ipos iti dito nga threat ma'am Jessica. With the cybercrime group, kumbaga i-trace da ma'am no nya ti papananala da ma'am. No kaano no nya dite may baga di da may baga kasi the owner is already dead or whatsoever, they will see to it no sino ti manghanandal ta iso ti kapatang da ma'am. Maipakat ti panakatrace ti anonymous ang nagpost iti social media. Awan met ti ideya ti pagadalan a posible a rason ti pamutbuteng. Nokit kita ma'am kasla agpro-provocar lang or whatsoever dayjay or baka outsider peket yang mumia. Ngam dayjay lang ata kasi baka dayjay lang gaputa dayjay napasamak ti recently so nga kasla magi-trending or whatsoever. I don't think so nga kasjay. Ibasar met iti initial assessment ti pulisya. Posible a panang riribok ken pameperdi ti ganda ti nagpost. Yes ma'am, no assessment ti pulisya ma'am baka di mo't dagitoy mo't laeng gaputa kayat dalang mo't nga mangriribok iti pag ili tayo nga lapas gaputa detoy tatakit akasla official mo't tin nga university detoy assist nga detoy. So deta pati may sakit kita tayo no baka panggulo dalaeng no kayat dalang mo't nga perjan detoy university tayo, Ma'am Jessica. Agdagop ti 1,957 dagiti estudyante ti UA La Paz Campus ken nasurok innem apulo dagiti teaching ken non-teaching staff. Tapno masigurado ti kinatalged, babayan iti panakiumanda iti MPS La Paz idi Kalman ken Provincial Police Office itay bigat adda ma-deploy a personnel ti pulisya iti pagadalan. Mangrugi ti police presence ken panagpatrulyada ito ti pagadalan apaman nga agresyum ti klase. Dati order ini ma'am niya ti ayaton tayo nga mayor tayo ti La Paz nga sigurado tayo ma'am iti seguridad dagiti ti teacher iti UL La Paz. Hala nga di tayo UL La Paz ma'am hindi ka ti amin nga eskwelahan iti pagadalan iti intero nga ili iti La Paz. So tapno ma-address tayo ma'am iti data nga threat dita UA La Paz ket mangrugi ma'am no agresyum iti klase ket adda ditan iti police nga ag-duty dita during office hours ma'am Jessica. Aging kaano sir? Until when day ito yung nga panagdyan nyo? Continuous ditan ma'am Jessica tapno may pasiguro tayo iti seguridad dagiti
may mestro dita ken kastamo tin dagiti estudyante. Gaputa open mat dati grounds mi dati campus ti Lapas, medyo ti kunami langan ag precaution aming mestro kada mestra tapos if ever tell your students nga no daman madlaw da i-report lang si idan. Dahil lang tin bagak kada di faculty nga daddo nga kadwamin man. Aw mati perimeter fence mi dito nga open kami mat as you can see ado ti entrance na kin exit. Even the two campuses, ma'am, they will take precautions, ma'am. Baka dito yan mo, no? Dito Lapas or whatsoever. Ti pakay kuhan namin na as lagi na bagada tatay, baka diversion la kanyayo or whatsoever or other schools ti pangi kuhan na dayjay kung nadabat, ma'am. The possibility na. Kidaw ti pagadalan asaan nga pag-aangawan ti social media nang runa numang pataod ken mang tedpangta iti biag. Naobserbar nga awan ti nasyat a post ti Facebook page banag a panggepmeten ti MPS Lapas nga i-mass report ditoy ken mapermanenten a maikat. Jessica Boreta, Balitang Solid North.